Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Thawngṭha chim a ka thiah tu hna nan cungah tampi kai lawm. Ka chuah thla si le kai lawmhnak khun si. Cun nungak pathum hlasak thiam taktak nih minung pathum nih an rak ka don cia fawn le kai lawm tuk. Ni 21 hin cun 74 ah ka lut ve cang la. Le Lai lei ah khan cun ṭhiangṭhunh he kal ding kan si cang. Le tu zong he ṭhiangṭhunh he ka kal pah. Ve nai hrawng hi kai ning cang lo le kaw hna he chuak set lo. Kaw he pil. Ka dam lo ngai. Cun kai lawmh tuknak cu nizan ah kan pu cem Dr. Jem Lian Sai le Pastor Hrang Ling ten hong le thlan hong kan campiak sung sung ai tel. E pa biak ca cem kha ka duhmi si le tuzing kha pa biak kan i pum la ka ti le ka pu pum ka duh ko nain ka tha thir tuk le ka tlu sual la ti ka phang a ti le e hmaizarh tuah kan i pum te la ka ti le a hmasa bik ah kan chungkhar ca Khrihfabu nih thla nan kan campiak peng bantukin rak kan campiak peng u. Ka kan cak set lo nain cah lo chinchin nak ah ka hman le zan i ka thawi thla ka cam hna hin ka ṭang a lin ka thawpit. Ka fapa le pali ca hin thlacam a hau tuk. Van Bawi, Lal Cung, Thawngṭha, Ebenezer. Cun Pa Biak khi ka fa upa ka chiah ve. Pa Biak. Cun ka limo ah Paluai um fawn le paruk. Cun ṭialtu cu kan tlangval ṭha cem ah cang. Le ai ningcang lomi chungkhar kan si. Kan harsa ngaingai i ka liang cungah ai khinh dih i cucaah cun thlacam in rak ka bawm ti kha cah kan duh hna. Ca pakhat te ka relmi cu Bible rel maw ṭha deuh thlacam ti kha pakhat pa nih bia chuahpi le ani e la donghnak ah amah nih a phitmi cu thawchuah maw ṭha deuh thawdawh a ti hna le ai tluk bak an ti. Thaw hi kan dawp lo si ahcun chuah ding um hnga lo, kan thi men hnga. Cucaah cun Khrihfami hna nih Baibal rel le carel hi kan tirawl a si ti hi philh hlah usih. Cun thlarau le kan ṭhannak ding caah Baibal rel hi biatak tein rak i zuam cio hna ti kha cah kan duh fawn hna. Tuzing ah hin keimah hi nawl ka ngai lo tuk le nawl ngaihnak kai thim. Keimah le keimah kai chim la. Vei ah Baibal zong nan i ken lem la lo le rak i nawt ko la mu va rel cio te u. 12 tlinnak ah minute 15 duh ko rih mu. Caan um ko rih. Nawlngaihnak thluachuah Deuteronomy 28 kha va rel cio te u. Cun Luke a ngan 11 a hme pakhat in pali kha ka rel te u. Cun cu nawl a ngaimi hna nih cun an nuncan le an duhnak an tirawl cu Mathai a ngan panga a hme pathum in pakua kha si. Khati khan nan va kal te la. Caan saupi zong ka hmang kho la lo, ka tha thir ko. Pennak timi hi nawlngeihnak in a rami si. Vancung pennak timi hi nawlngaihnak in a rami si. Khakha hohmanh nih nan theih dihmi si. German pastor pa nih biaroling pakhat a chimmi cu nawl a ngaimi lawng nih an zumh khawh ti. A zummi lawng hi minawng ngai an si ti. Hallelujah. Kha nawl a ngaimi lawng nih an zumh khawh. Nawl a ngaimi lawng nih an zumh khawh. A zummi lawng nih nawl an ngaih a ti. Na Pathian nawl ngaih, Pathian bia ngaih hi biapi tuk. Taksa lei pumtlinnak cu ni le khua nih lai a rel. Thlarau lei puitlinnak cu nawlngaihnak hi a si ti. Nawlngaih hi a rak biapi tuk. Nawlngaih lo ahhin cun a rak si kho lomi si. Cucu phungchim thiam, vawleicung phungchim thiam bik siangpahrang an timi pa Spurgeon bia a si. Taksa lei puitlinnak cu caan nih hin lai a rel. Thlarau lei puitlinnak cu nawlngaihnak a si ti. Le cucaah cun Khrihfabu chung zong ah hin hruaitu hna nawl hi ṭha te kan ngaih si ahcun cucu Pathian nih a duhmi rak si. Kan pastor te hna nawl ngai loin thangchiat le an ṭhat lonak zawn hmuhpiak ti bantuk a kan hruaitu hna santlaih lonak tete i lak riangmang i mi sin i va thangchiat va mualphoh te hna kha Pathian nih a huat tukmi si. Kha bantuk kha hmang hlah u ti si. Nawlngaih hi ralchiat a si hleng lo. Nawlngaih hi a sang bikmi ralṭhatnak a si ti. Nawlngaih duh lomi hi mi ralṭha kan si lo, mi ralchia tu kan si. Nawl a ngaimi paoh hi mi ralṭha an si ti kha a lang. Cauk panga paruk ka rel le hi te hi ka hmuhmi si le kan hnulei khan phungchim ka duh tuk nain nan ka thiah lo. A tlau viar. Cun voikhat nawl ngaih bak hi voi zakhat phungchimnak in a ṭha deuh ti kha vei nih Greek Greece ti ma si sahrang ka hal ta le sahrang na um maw? Ha? Oh. Cu pa nih a chim ve mi cu voikhat nawl ngaih hi voi sakhat thawngṭha chimnak in a ṭha deuh ti. Le cucaah cun thawngṭha lawng kan chim i nawl kan ngaih lo ahcun mah le mah ai hlengmi kan si i Pathian zong a hlengmi kan si tinak si. Kha hi bantuk tete hi biaroling tete hi ka chim la le ka mak ko la. Friend ram i Rabbi an timi Rabbi hi cu vei deuh an si lai cu Judah miphun deuh mu. Cawnpiaktu saza pa nih a min cu Rashi ti si le cu pa nih chim ve mi cu ṭih ruang i nawl ngaihnak hin dawt ruang i nawl ngaih hi a ṭha deuh ti. Hallelujah. Nan ṭih ruangah kan saci nan ṭih ruangah nawl ngai hlah u. Nan dawt ruang tuah nawl ngai u. Ṭih ruang hna i nawl ngaimi kha mi hrokhrol deuh nan si. Mining cang lo deuh nan si. Khakha Pathian nih a duhmi si lo. Pathian nih a duhmi tu cu dawt ruangah nawl ngaih hi si. Bawipa min thangṭha ko seh. I daw si. Kan dihlak i daw hna si law kan bia i al hna hlah usih. Dennis timi American author pa bia Pathian hi na dawt taktak ko ahcun a nawl he ngai ko. Nawl ngaih cu nan theih dih ko cu, nawl ngaih lo cu nan theih dih ko cu. Pathian hi na dawt taktak ahcun a nawl ngai ko. A nawl a ngai lomi cu na dawt taktak lo ruangah khan pei si ko cu. Cu Pathian cu hi vawlei ah hin a ra, a ra rih lai lo. Pathian nih chiti a thuhmi hna nawl kha ngai. Cucu Pathian dawt a si ko ti. Pathian nawl a ngaimi hna nun nih cun a hlam tawnmi cu Mathai ngan panga a hme pathum in pakua kha si. Va rel cio te. Peter bia he van chim ta ning. Peter nih Jesuh kha bia hal. Ka unau nih ka cung i sualnak an tuah tikah hin voi sarih maw ka ngaihthiam la ti. Peter a si lo. Voi 70 le voi sarih na ngaihthiam la ti. Le cu ngaihthiamnak hna cu Pathian a daw taktakmi hna nun lawngah khin a um a ti. Cucaah cun Lydia pa kan pu a si i anih le kei cu min fak zong ai aumi kan si le pu le tu kan si, ṭhirual kan si. I ka nakin kum khat ngakchia deuh rua tiah ka ruah. Hi sianginn pi hi kum zeizat dah tuah cang nan theih. Hi Khrihfabu hi kum zeizat dah kal cang nan theih. Hmasa dawtnak kong hi Lalcung pa nih chim lengmang le chim ve pen ti le kei cu chim hau lo tuahsernak in ka langhter ti le ka uar ngai. Reverend Van Uk le Reverend Hrang Ling ka ngaihthiam hna khi dawtnak si ko lo maw ti an ti le a si maw si lo dek ka thei lo. Mi nan ka chimhmi si. Le mi tlamtling lomi hna, dawt awk a ṭha ti lomi hna dawtnak thinlung kan pu nih nei caah Pathian min thangṭha ko seh. Dawt tlak lo dawtu chun ah hin mi tampi a kan dawt cu. Rianṭuantu hna mi tampi dawh dawt tlak lo an dawt hna cu. Zohkhenh tlak lo an zohkhenh hna cu. Cu chungah cun ka fapa zong ai tel ve ti kha chim ka duh. Le Pathian a daw taktakmi nih cun Pathian nawl a ngai taktakmi nunnak chungah hin zeidah um? Dawtnak hai khumh zungzal. Velngeihnak hai khumh zungzal. Lungsaunak hai khumh zungzal. Toidornak hai khumh zungzal. Pathian min thangṭha ko seh. Dawtnak Pathian nawl a ngai lomi hna nunnak chungah cu bantuk thil cu ai khumh kho lo, a si kho lomi si. Kanmah chungkhar kong tlawmte van chim ka duhmi cu Pa Biak cu kum hra ka sinah um cang le a har ko. Kan nu kan pa in i pehtlaihnak kan nei lem lo. Phun ti le anih Falam si ko, kei Thlantlang peng ka si ko. Ka sin te khuasa le a ṭhat caan i ka mit i ai dawh khawh ning hi cu nungak nak in ai dawh deuh. Inntual vialte phiah a chan hripi paih angki ai phoih mun a phiah ka zoh ah hin ka mit ah hin ai dawh tuk. Asinain tangka hi kei cheu kan ti cu tangka tlawm tete ka hmuh caan ah hin tingkhat hna ka pek, 50 hna ka pek. Khakha cawnpiaktu silon rawktu ah cang ai. Tangka te van neih hin cun zu din ai thawk cang. Zu van ding beidong bak. Rawl kan ei lio hna todan cung ah zun zun thluahmah. Ha zun rim lak ah zun rawl kan ei. Voikhat cu khual ka tlawng i ka hong tlung i a rak ri tuk. Ka pu na rak thleng ma si a ti. Aw ka rak thleng ka ti. Ka thil kai ṭhum le hong pa biak thla kan cam la ka ti le thla ka cam le ka ṭap ciammam le ka ṭah cun aw ṭap ve ciammam le kan pahnih cun kan ṭap le Bawipa ngaithiam ko ka ti. A thaizing bak in zuai phian. Bawipa min thangṭha ko seh. Mitthli hna he lak ka rak si lo. Pathian ca kan mitthli tlak thluahmah ahhin hmual a rak nei tuk. A ṭha le nai nai rawk hoi le atu khi thla thum a si cang hnga. Cucu si le kha zei si khom le zei kan ti hnga a caan sau cang na tha zong um ti lo na tha ek cang na kal hmanh ah pe na sawn lengmang cang he kan daw tuk an dawtu han tam tuk na ṭhat ahcun an dawtu an tam tuk phone pathum kan cawk piak le na thlam Hrangte le nu Thuai nih phone ṭha tuk an in pek le na thlam phone pali. Thil tete kan cawkmi paoh hi na va thlau thluahmah le kha zaangfahnak tein na ka dawt si ahcun na zia ṭhi ka ti le naite cu ṭhin a van i timh deng ah Lily pa te sahrang te an hong le thlan hong camh tikah han kai lunghmuih tuk le tuzing hna cu kha i pum cang si aw ka ti le ka pu ka tha um deuh lo hmaizarh ah kai pum la ti Bawipa min thangṭha seh. Thlacamnak hrimhrim ah philh hlah u ti kha zaangfah nawl kan duh hna. Le kha dawtnak kha nawlngaihnak in a rami a si. Nawlngaimi hna, dawtnak a neimi hna hi Pathian duhmi a si. Le dawtnak ka nei tuk ka tinak si lo mu. Sinain Life in Action Ministry ka ka ti le a zulh a har tuk. Dawtnak kha a tak i langhtertu ministry kan si tikah hin a lang a harter a har tuk. Minung sinak cun a har tuk. Kan cung i ai khinhmi rian hi a si tak ma si tak lo tiah Pathian nih a kan zoh ziar ṭung le lih dawtnak cu Pathian nih fih ṭung le a tak dawtnak lawng hi Pathian nih a duh. Cucaah cun kan min putmi le kan thawngṭha chimmi le kanmah hna hi ai kaih lo sual ma ti hi phan awk ngai si ko. Thlarau kong he tiah kan chim tikah ka thlarau maw rau lo ti hi i chimh ve hau. Dawtnak kong ka chim ve tik zongah keimah he dawtnak ka nei ma nei lo ti hi kai zoh ve hau. Kan chimmi ki le kanmah nunnak hi ai kaih maw ti kha kanmah te hi kan i chimh chih peng a hau ti kha tuzing caan ah hin chim ka duhmi si. Dawtnak a neimi hna, zawnruahnak a neimi hna, nawl a ngaimi hna cu Pathian muisam dawhtertu an si. Pathian min thangṭha ko seh. Nawl a ngai theng ṭung lomi, dawtnak a nei theng ṭung lomi, thawhlawm kong lawng chim lengmang i thawhlawm thawh zong a huam lem lomi hei ti bantuk mu a phunphun kha bantuk kha Pathian nih a kan zoh ziar, Pathian nih a kan hmuh ziar. Cucaah cun kan chimmi le kan nun hi ai rem rem lo ti te hi i zoh pah hau. Kei zong kai zoh hi tuzing ah hin nanmah nakin dawh keimah le keimah kai chimh hi aw keimah le keimah kai cawnpiak hi. Cucaah cun Pathian cu pennak vawlei pennak cu dawtnak in a ra i nawlngaihnak in a ra i nawlngaihnak in kannih vialte hi tlanh kan si. Nawlngaihnak dawtnak in kannih vialte hi mithiang ah cohlan kan si. Cucaah cun u le nau vialte hna, tuzing caan ah hin nawlngaihnak hi a biapi tuk nawlngai hna usih. Lam a ṭha, hlan thangṭhat a ṭha, thlacam in thangṭhat a ṭha, chim le phuan in thangṭhat a ṭha. Asinain nawlngeihnak, nawlngeihnak, toidornak, dawtnak he kan hman lo a si ahcun Pathian bia, Pathian thinlung ah khan kan tlau ti kha i thei cio hna usih ti kha tawi tein ka chim ka tha um lo. Vei cu vial cu sarih si law Bawipa nih a ṭhami um si le kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak seh.